ਭਾਰਤ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਜਲਦ ਅਗਲੀ ਜੰਗ ਲੜੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਜੀ ਹਾਂ, ਭਾਰਤ ਦੇ ਆਰਮੀ ਚੀਫ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਸਾਫ਼ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਜੰਗ ਮਿਲ ਕੇ ਲੜਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਕੱਲੀ ਫੌਜ ਇਹ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਲੜੇਗੀ, ਸਗੋਂ ਪੂਰਾ ਭਾਰਤ ਇਹ ਜੰਗ ਲੜੇਗਾ। ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਗਾਮ ਹਮਲੇ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਜੋ ਹੈ ਆਰਮੀ ਚੀਫ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਪਹਿਲਗਾਮ ਹਮਲੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਪਹਿਲਗਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਨਿੰਦਣਯੋਗ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀਆਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪਵੇਗਾ। ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਜੰਗ ਰਿਵਾਇਤੀ ਜੰਗ ਤੋਂ ਬੇहद ਵੱਖਰੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਰਫ ਫੌਜ ਨਹੀਂ ਲੜੇਗੀ ਇਸ ਜੰਗ ਨੂੰ, ਸਗੋਂ ਪੂਰਾ ਭਾਰਤ ਇਸ ਜੰਗ ਨੂੰ ਲੜੇਗਾ। ਤਾਂ ਭਾਰਤ ਦੇ ਆਰਮੀ ਚੀਫ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਲਦ ਜੰਗ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਫ਼ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਰਮੀ ਚੀਫ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਜੰਗ ਕਿਉਂ ਹੋਵੇਗੀ ਇਸ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਕਦੋਂ ਹੋਵੇਗੀ ਇਸ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਸਾਫ਼ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਜੰਗ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਰਹਿਣਾ ਪਵੇਗਾ। ਸਾਰੇ ਭਾਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਰਹਿਣ ਦੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਜੋ ਹੈ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਆਰਮੀ ਚੀਫ ਉਪੇਂਦਰ द्विवेदी ਦਾ ਬਿਆਨ ਜੋ ਹੈ ਬੇहद ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਫ਼ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਆਰਮੀ ਚੀਫ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਹੈ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਜੰਗ ਦੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਪਹਿਲਗਾਮ ਹਮਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬਣ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸਾਫ਼ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਪੇਂਦਰ द्विवेदी ਜੋ ਕਿ ਆਰਮੀ ਚੀਫ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਕਦੇ ਵੀ ਜੰਗ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਜੰਗ ਲੜਨੀ ਪਵੇਗੀ ਤੇ ਇਸ ਜੰਗ ਦੇ ਲਈ ਹਰ ਇੱਕ ਭਾਰਤੀ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਰਫ ਫੌਜ ਨਹੀਂ ਇਸ ਜੰਗ ਨੂੰ ਲੜੇਗੀ, ਸਗੋਂ ਪੂਰਾ ਭਾਰਤ ਮਿਲ ਕੇ ਇਸ ਜੰਗ ਨੂੰ ਲੜੇਗਾ। ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਭਾਰਤ ਦੇ ਆਰਮੀ ਚੀਫ ਉਪੇਂਦਰ द्विवेदी ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਸਾਫ਼ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਦੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਜੰਗ ਮਿਲ ਕੇ ਲੜਨੀ ਪਵੇਗੀ। ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜੰਗ ਜੋ ਹੈ ਰਿਵਾਇਤੀ ਜੰਗ ਤੋਂ ਬੇहद ਵੱਖਰੀ ਹੋਏਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਰਫ ਫੌਜ ਇਸ ਜੰਗ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੜੇਗੀ, ਸਗੋਂ ਪੂਰਾ ਭਾਰਤ ਇਸ ਜੰਗ ਨੂੰ ਲੜੇਗਾ। ਤਾਂ ਭਾਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਜੰਗ ਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਤਿਆਰ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਤਿਆਰ ਰਹਿਣ ਦੇ ਲਈ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਜੰਗ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਰਹਿਣ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਭਾਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਜੰਗ ਮਿਲ ਕੇ ਲੜਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਰਹੋ ਇਸ ਜੰਗ ਦੇ ਲਈ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਸਿੱਧੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਭਾਰਤ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਕਤ ਜੋ ਹੈ ਹਮਲਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਜੰਗ ਵਰਗਾ ਮਾਹੌਲ ਜੋ ਬੀਤੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਪਹਿਲਗਾਮ ਹਮਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤ ਮੁੜ ਤੋਂ ਬਣ ਸਕਦੇ ਨੇ। And since off Sindoor, you may be actually saturated by seeing the TV and the parliamentary debates. So I will not spend much time on that. I will say how the technology came into play. But certain things important. 22nd April, you're aware what happened in Pahalgam, and it actually shocked the nation. 23rd is the time when next day itself, we all sat down. And this is the first time which RM has also said, I think enough is enough. And all the three chiefs were very clear, something has to be done. And the free hand was given, of course, that you decide what is to be done. And that is the kind of a confidence with the political directions and political clarity for the first time we saw. And that's what made a difference, because we want to do a lot, but that kind of hand-holding and kind of free, no terms of restrictions, if I can say that. And that is what kind of raises up your morale. And that is how it helped our army commanders or commander-in-chiefs on ground to kind of act as per their wisdom. Of course, then 25th, we visited the Northern Command, as you're aware, that is the place where we thought, planned, conceptualized, and executed the 7 targets out of the 9 which were destroyed, and where a lot of terrorists were killed. 29th April, of course, was the time when we met the Prime Minister for the first time, and thereafter, next day, of course, why I'm telling you this? Because it's important that how a small name of Sindoor connects the whole nation. And I was telling director also that when he briefed me on this, he said, okay, we'll have this name of Sindhu. And I thought it is of Sindhu. Sindhu is basically Indus River. So I said, excellent, sir. Indus Water Treaty has just been frozen by you. He said, no, it is of Sindoor.
And just see, this one name has connected the whole nation together. And today people are saying Sindhu to Sindhu, everything we have taken care of. But that is something which galvanized the whole nation as such. And the soldiers per se, because when I went on ground and I told them that, look, any sister, mother, daughter, whenever she applies the vermilion or the sindoor, she will always remember the soldier. And I think that was the connect. And I think that was the connect which they brought the whole nation together for one cause. And that is the reason I think the whole nation was saying, why have you stopped? I think that's the question which was being asked. But of course, that has been amply answered by. So the strategic clarity was in dime. That is diplomatic, information, military and economic. And that's why you see that the IWT was frozen, then High Commission strength was reduced, the defense personnel were moved out, persona non grata they were declared, and visas were revoked.